Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу аҩызцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәызхәаԥшуа адырраҭара «Аспорт адунеи» ауп. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Аиааира захьӡу арратә спорт хәмаррақәа хацыркуп. Эндуро, ари амотоспорт хкы Аԥсны. Аԥсуаа рҽыццышәқәа Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны уҳәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Аиҳабыратә классқәа арҵаҩцәа рабаҩрҵәыратә зыҟаҵара ахьааԥшуа еицлабраны имҩаԥысуеит Аиааира захьӡу арратә спорт хәмаррақәа. Уи аартреи аицлабрақәа рцашьеи ирызку анҵамҭа азлархиеит Асида Саӷариаԥҳа. Ареспубликатә арратә спорт хәмаррақәа аиааира аартын Баӷмаран. Аицлабра рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аиҳабыратә классқәа ркомандақәа ааба. Араҟа аҵаҩцәа рхы ԥыршәоит аграната аршәра, ахысра 100 инаркны 1000 метра рҟынӡа аҩраҟны, арра иаҵанакуа махәҿыла аҽышьҭыхра, автомат аимахра аибыҭара, ацәаҳәа ииашаны ақәгылара уҳәа. Ари Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырра рминистрра иабзоураны атәылахьчара аминистрра ацхыраарала еиҿкаау еицлаброуп. Аиндаҭларақәа раартрахь иааит Аԥсны аҵарадырра аминистрреи араионқәа рҵарадырра аҟәшақәа рхаҭарнакцәеи. Актәи амш азы ахәаԥшыҩцәа идырбан ииашаны ацәаҳәа ақәгылареи махәҿыла аҽышьҭыхреи рзы аиндаҭларақәа. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рзы арҵаҩцәа ирҳәоит, ари аицлабра ашкол хәыҷқәа рыбжьара амҩаԥгара хықәкыс иамоу рыԥсадгьыл абзиабареи ахьчареи рзы агәазыҳәара шакәу, насгьы арратә маҵзура зҽазызкуа изы ишхадароу. Аицлабра даара ирнаҭо рацәоуп, избанзар, раԥхьаӡа акәны 10-тәи, 11-тәи акласс итәоу ахәыҷқәа ирнаҭо раԥхьаӡа иргыланы арра ҽазыҟаҵара аганахьала анаҩс, раамҭа анааилагьы, ирыԥхьалагьы арра ианцо, хәыҷык иаҳа изыҟаҵазаауеит. Уи ирнаҭо ԥышәара даара иӷәӷәоуп. Ас еиԥш иҟоу аицлабра иаҳагьы гәык-ԥсыкала арра знеишьа, аԥсадгьыл ахьчара, иара аԥсадгьыл ахьчара ануҳәалак абџьар мацара акыр акәӡам, ма баҩрҵәыра ацуп, лахҿыхзароуп, зегь рыла уеилҟьазароуп, абарҭқәа рызегьы абас еиԥш иҟоу, илахҿыху аиқәшәара, аицлабра ду абри ирнаҭоит. Шьаҿеиқәшәала аныҟәараҟны аҵаҩцәа инарыгӡон аиааира ашәақәа. Ашкол хәыҷқәа ирҳәоит арратә ҽазыҟаҵареи аспорти рабаҩрҵәыратә аҩаӡара ашьҭыхраҟны ишцхыраагӡоу. Ас еиԥш аицлабрақәа ашкол хәыҷқәа рзын даара ҵак ду амоуп. Ҳара гәыклеиԥш акоманда ҳарԥшуеит. Ҳаԥхьа еиҭах ԥшьымшьҭоуп, иаҳбап аиааира зго. Акомандақәагьы иӷәӷәақәоу рацәоуп даараӡа, аха ҳаргьы ҳаҵахом. Ҳаԥхьа иаҳбап изеиԥшрахо. Аҩбатәи амш аҽны аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи еицлабуан автомат аимахреи аибыҭареи ахкы аҟны, 100 инаркны 1000 метр рҟынӡа аиԥхныҩлара. Вверх-вниз уже руками делай. Автомат аиқәыршәараҟны иаиааиуеит Гагра ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи Гәылрыԥшь, ахԥатәи аҭыԥ ааныркылоит аҳҭнықалақь акоманда ахаҭарнакцәа. Иааиуа амчыбжь азы ишәыдаагалоит арратә спорт хәмаррақәа ирызку инеиҵыху анҵамҭа. Асида Саӷариа, Саида Аиба, Беслан Чхинџьериа, «Аспорт адунеи». Ҳтәылаҟны ихыркәшахеит эндуро азы Аԥсни Урыстәылеи рчемпионатқәа. Эндуро изакәытә спорт хки ари? Иабанӡанаало уи ҳтәыла? Насгьы Аԥсны аҿиара амоума ари аспорт хкы? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҳауеит Асҭанда Оҭарԥҳа лынҵамҭа ҳаицахәаԥшыр. Эндуро аԥсабаратә ԥынгылақәа, агәаҩарақәа рҭысра, аҳәынҵәақәа рҭыҵҟьаара, амардақәа рҿысра уҳәа аҟазара ахьаарԥштәу еицлаброуп. Иара егьырҭ амотоеиԥхныҩларатә хкқәа ирыдукылозар, еиҳа ишәарҭадоуп. Если считать вообще из видов мотоспорта, то я думаю, что один из самых безопасных. Потому что, ну, вообще в эндуро, ну, нет таких скоростей, допустим, там, прыжков, как в мотокроссе, или скоростей там в кольцевых гонках. Вот. Здесь больше нужна физическая форма, ну и подготовка. В Абхазии вообще, в принципе, для эндуро очень хороший рельеф. Вот. И понимающие, так скажем, власти, которые разрешают это всё сделать. Вот у нас в России гораздо сложнее договориться с администрациями там. Ҳтәылаҟны ари ачемпионат сынтәа ԥшьынтәны имҩаԥысит. Аԥсны ахьӡала ари аиндаҭлара иалахәын хәҩык. Чего ожидаю? Главное, чтобы была погода всё-таки получше. Сегодня более-менее повезло. Завтра обещают дожди, ну и в дожди тоже нормально ездить. Ну, я давно начал заниматься, начал с мотокросса, а вот так как я живу в Абхазии, в Абхазии с мотокросса не очень много, зато эндуро, пожалуйста, гор немерено, где хочешь, там и катайся. Ачемпионат аартра аҟны дыҟан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари аспорт хкы иазку адунеи зегьтәи аҟазшьа змоу аусмҩаԥгатә нарҭбааны Аԥсны амҩаԥгара ргәы иҭоуп аиҿкааҩцәа, аха макьана уи аҷыдарақәа маӡоуп рҳәеит. Есышықәса аҿыцрақәа алаҳгалоит, аха иахьа сасра даҳҭоуп адунеи ачемпионатқәа мҩаԥызго, иҟазҵо, Австриантәи, ихьӡуп Мартин Френадемец. Абра даҳҭоуп сасра, амотоциклгьы иаҳҭеит, дахәаԥшырц ишыҟоу, ишымҩаԥаҳго, избан ҳаԥхьаҟа планқәак ҳамоуп, уажә ишәаҳҳәаӡом. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи ачемпионат рхы шаладырхәыз ҩыџьа аҭыԥҳацәа. Екатеринбургтәи амоторныҟәцаҩ ҷыдала Аԥсныҟа аара лҽазыҟалҵеит. Едешь, улыбаешься всем. Все тебе аплодируют. Классно. Нисколько не сложно. Вы давно занимаетесь? Что вас вдохновило? Профессионально 3 года. Непрофессионально ещё 2. 5 лет всего. Кстати, я очень долго готовилась к Абхазии. И вот сделала вот такой вот небольшой сюрприз для абхазских, говорится, поклонников, друзей. Ендуро ахарџьрацәа зҭаху спорт хкуп, амотоциклқәа рныҟәгара ус имариам. Апрофессионалцәа рыбжьара абзиабаҩцәагьы ықәгылар рылшон ари ачемпионат аҟны. Да, я здесь первый раз, площадка вдохновила. Немного стало страшно, но всё равно ехать, пытаться, пробовать. Этот мотоцикл мы взяли 2 года назад, пока что ещё не подводил. Ну, подвёл на первом этапе, завязал мотор на последнем кругу. Не смог добраться до финиша, но по очкам мне дали всё равно третье место. В данный момент у меня нету переднего тормоза полностью. Я не знаю, как буду ехать ещё. Аԥснытәи еизго акомандазы дықәгылон Австриатәи амоторныҟәцаҩ Е1 акласс иаҵанакуа Мартин Фрайнадемец. Иара игәалаҟазаара даара ибзиан, излаиҳәаз ала, дазыԥшуп аиааира. Уи адагьы Аԥсны шигәаԥхаз атәы иҳәеит. I'm here the first time in Abkhazia, and I enjoy it so far. I've seen a little bit of the sightseeing places, and I'm very curious now to see the mountains, because you have very high mountains. I can see already snow on top of the mountains, so I'm curious for the ride. In general, off-road motorsport is developing very fast in the last 10 years, and in a country like here, where you have so nice mountains, I believe also you have a good possibility for the sport to grow. Oh, I'm trying to do my best, yeah. I enjoy the race and hopefully have a good result. Амотоеиԥхныҩлаҩцәа аныҵҟьон еиԥш, ақәаршҩы алагеит. Ари иуадаҩу ҭагылазаашьоуп арныҟәцаҩцәа рзы. Ус егьа иҟазаргьы, еизахомызт аспортсменцәа. Ахақәиҭра ашҭаҟны еиҿкааз аԥырхагақәа рыдагьы аспортсменцәа ирхысыр акәын амаамынқәа рҳәа рԥсара анаҩс ишьҭоу абнара. Анаҩс илбаауан амшын аҿықәахь. Уаҟагьы ҷыдала иргылаз аԥырхагақәа рзыԥшын, иара убасгьы лашәыр аӡиас ируан. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла аиааира агеит Москватәи акоманда Hard Enduro Russia. Апрофессионалцәа рыбжьара акласс Е1, Е2, Е3 рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа игеит Москватәи аспортсмен Илиа Маликов, иара убас Краснодартәи Максим Завородни, Владимир Диорини. Абзиабаҩцәа рыбжьара аиааира игеит Аԥсны ахаҭарнак Максим Изотов. Аҵыхәтәантәи аиԥхныҩлара амш азы аиааира игеит Аԥснытәи акоманда зықәгылоз Австриатәи аспортсмен Мартин Фрайнадемец. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭемыр Гәагәахиа, «Аспорт адунеи». Аҟәа ихыркәшахеит ашьапылампыл маҷ азызымхыз ишьахеибгам рыбжьара аиааира храҿ агаразы жәларбжьаратәи атурнир. Ашьапылампылтә еиндаҭларақәа ирылахәын акомандақәа хәба: Аԥсны еизго, Узбекистан, Чечентәыла, Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтә Аладатәи Новгород, Кемерово. Аицлабра алҵшәақәа зегьы рыла аиааира храҿ иаԥсахеит Узбекистан акоманда. Дара 2012 шықәсазы ашьапылампыл азы адунеи ачемпионцәахахьан. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит ақалақь Грозный Ламаназ акоманда, ахԥатәи Аладатәи Новгород акоманда. Аԥснытәи акоманда ахәбатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Атурнир аҟны иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Аладатәи Новгород ахәмарҩы Рамазанов. Аԥснытәи акоманда ахәмарҩы Матиашев иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далыркааит. Ашьапылампыласцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи, иара убас агәалашәагатә ҳамҭақәа. Ростовтәи аобласт аҟны имҩаԥысит аҭыԥҳацәа рыбжьара анапылампылазы жәларбжьаратәи атурнир. Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак абзоурала уахь идәықәҵан Олег Лакрба иазыҟаиҵо аԥсуа напылампыласыҩцәа ҭыԥҳацәа. Урҭ уаҟа ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Атурнир аҟны иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан аԥсуа ҭыԥҳа Людмила Бганԥҳа. Ҳаҳҭнықалақь ихыркәшан абокс азы иаарту атурнир. Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак еиҿнакааз аицлабра иалахәын Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи 120-ҩык инарзынаԥшуа аҭаҷкәымҟьаҩцәа. Уаҟа еиҳа змахәҿалшара алкаахаз Асида Саӷьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Гьаргь Аланиа 10 шықәса ихыҵуеит, ҩымз роуп ицуа ҳҭықалақь аҟны абокс иҽазыҟаиҵоижьҭеи. Зыҟаҵаҩыс димоуп Џьон Аҭәмаа. Аҭаҷкәымҟьараҿы 28 кьыла иҟаз рыбжьара аԥхьахә ҭыԥ ааникылеит Гьаргь, иқәра шмаҷугьы, араҟа илшеит алҵшәа бзиақәа раарԥшра. Спасибо моим учителям Джону и Саиду. Аҟәа ақалақь аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩцәеи абокс азы ҳҭықалақь азыҟаҵаҩцәеи ирҳәоит аҟыбаҩ ҷыда злоу аус здыруалаша аспортсменцәа хәыҷқәа шыҟоу, убри азы инеиԥынкыланы аҽазыҟаҵарақәа шыруалу. Ну, пока они только начали, будем смотреть и смотреть дальше. А поначалу вот есть хорошие малыши, есть над кем работать. Малыши у нас талантливые, хорошие дети. Надо заниматься, работать. Есышықәсоуп ҳреспубликаҟны аҭаҷкәымҟьаразы аиндаҭларақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа ари аицлабра иалахәуп 120-ҩык аԥсуа спортсменцәа қәыԥшцәа. Аҭаҷкәымҟьаҩцәа еиндаҭлон еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыбжьара. 28 кьыла иҟаз рыбжьара Гагратәи аҭаҷкәымҟьаҩ Артур Дертатиан аԥхьахә ҭыԥ игоит. Аиндаҭларақәа рыҟны ари абыжьбатәи сықәгылароуп, иҳәоит аспортсмен қәыԥш. Я боксирую седьмой раз. Мне сегодня удалось выиграть. Ҳреспубликаҟны қалақьцыԥхьаӡа абокс аҿиара амоуп, уи зҽарзыԥхьало аҿаргьы маҷым. Аԥсны абокс азыҟаҵаҩ хада Едуард Арсҭаа иҳәоит ари атурнир хықәкы хадас иамоу аспортсменцәа ралԥшаареи Урыстәыла еиҳау аиндаҭларақәа рыҽрылархәреи роуп ҳәа. Абри мҩаԥаҳго даара ибзиоуп. Нас еидаҳкылоит, иаиааиқәоз еидкыланы Шәача иаҳгоит, Краснодар иаҳгоит. Уа иаиааиз чемпионат России уахь иаҳгоит. Абри ҳаҿуп есымша, есышықәса. Мушьни Хәарцкиа 35 кьыла иҟаз рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит, 32 кьыла рҿы Осман Бганба, 40 кьыла иҟоу рыбжьара Леон Лагәлааи Леон Арышбеи, зыкапан 44 кьыла инаӡоз рҿы Давид Аланиа, 48 кьыла иҟоу рыбжьара Гәдиса Хьыбба. Атурнир аҟны иалкааны иреиӷьу аҭаҷкәымҟьаҩцәагьы Русҭам Сарсаниа, Гәдиса Акаба, Аинар Џьапуа. Аиааира агәазыҳәаразы иалкаан Данил Акабеи, Гәдоуҭатәи аҭаҷкәымҟьаҩ Алиас Леибеи. Иреиӷьу атехника аадырԥшит Нестор Џьанбеи, Гәдиса Хьыббеи. Аҳҭнықалақь аҟны абокс азы аспортсменцәа азыҟарҵоит Џьон Аҭмааи, Беслан Адлибеи, Давид Аҩӡбеи. Аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз аҭаҷкәымҟьаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Асида Саӷариа, Тимур Гәыгәыхьиа, «Аспорт адунеи». ааигәа Аҟәа иахыркәшахеит аспорттә нартқәа рзы Аԥсны ачемпионат аҩбатәи аетап. Уи алҵшәақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Олег Кокаиа. Аҩбатәи Алхас Џьопуа, актәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Гари Лагәлаа. Ачемпионат шьақәгылоуп ԥшь-етапкны. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны ихыркәшахеит сынтәатәи аҽырҩратә аамҭа. Уи ахьӡала уаҟа имҩаԥган аҵыхәтәантәи аҽырҩрақәа. Урҭ ирылахәын ԥшьҩык аԥсуаа рыҽқәа. Урҭ рҟынтәи аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Нодар Ҵышәба иҽы Лонг Вауи Беслан Аԥҳазаа иҽы Прауд Сули. Прауд Сул ԥсыкоуп иагха Маилераа рыхраҿа агарцаз, аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны ҳаннеи, иаразнак ҳалаԥш ақәшәеит ишәыршәыруа ихшьыз Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Уи Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахаҭарнакцәа рыбзоурала егьырҭ абираҟқәа рыбжьара ишәыршәыруеит. Иахьатәи амш аҽны ихыркәшахоит есҽырҩра аԥсуаа рыҽқәа злахәыз Краснодартәи аҽырҩратә аамҭа. Урҭ ари аҽырҩратә аамҭа иалагӡаны еиҳа ареитинг зырҳаз ашьацқьа злоу аҽқәа роуп. Аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа ирыхәаԥшуеит Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа, уи ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Ԥачалиа, иара убас жәпаҩык арахь иааз аԥсуаа. 1600 метра ашьацқьа злоу аҽқәа ахьыҩуа иалахәуп Аԥҳазаа Беслан иҽы Прауд Сул. 10-ҽык алахәуп ари аицлабра. Ари аҽырҩра актәи агәыԥ иаҵанакуеит Маилераа рыхраҿа агара азыҳәаны. Иазгәаҭатәуп, аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, аԥсуа Ахра Ашәба иҽы Маилераа ахраҿа ишаиааихьоу Колд Гейтоуп. Даҽа ԥсыуак иҽы ари ахьӡ агара акыр иазааигәаӡоуп. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Прауд Сул. Хәыҷы-хәыҷла ацҵара иалагоит Прауд Сул. Абри аиқәшара шхыркәшахаз еилкаахоит Маилераа рыхраҿа иаԥсахо. Актәи аҭыԥ ахь ацәырҵра алшоит Прауд Сул. Аҽаԥшәма Беслан Аԥҳазаа дыжәбоит уажәы, уи иҽы аҩышьа дшахәаԥшуа. Архәараҟынтәи иаавҵит, абар актәи аҭыԥ аманы иааиуеит Прауд Сул. Уи акыр иазааигәоуп ари аҽырҩра хада аҟны актәи аҭыԥ аанкылара, араҟа жәылара мҩаԥнагоит Нальчикаа рҽы. Еимаркуеит актәи аҭыԥ. Маҷк азхом, маҷк азхом, Беслан Аԥҳазаа иҽы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит, хымԥада, ари алҵшәа бзиоуп ҳәа азуԥхьаӡар ауеит аҽырҩра аамҭа ахыркәшамҭа азыҳәан. Иара убас анаҩстәи аҽырҩраҟны аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылоит Нодар Ҵышәба иҽы Лонг Вау. Уи 3200 метра иҩуан. Сынтәатәи аҽыбӷаҟазаратә еихьӡарақәа урзааҭгылозар, Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны аԥсуаа рықәгылара қәҿиарахеит ҳәа азуҳәартә ихыркәшахеит ари аҽырҩратә аамҭа. Абас еиԥш еиҿкаан уахатәи ҳдырраҭара. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы, шәахәаԥшла аспорт адунеи. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа аҵх алԥха шәымазааит.